Good morning, Karbi Anglong. Good morning si nangpudetlo. Ajo kelang atum tahai, anarlo kelang atum tahai. Sitame neli ke adap si kabonai apot lasi good morning nangpudetlo. Dekho, dekho, dekho guys. Pini labangso vlog pen neli gonsi kedam ma pulotangte lake pini once again puthot Umrongso pirthe si kejui damthuji. Lasi pini labangso vlog so menang aphan interesting, interesting ason. Rat atum klemkle pinlang ason. Mate inut a-vlog rat atum klemkle pinlang ason labangso vlog pen pini nangpaklang mo pusi neli chesik pon tanglo. Lau langtha, langtha. Ne punu ke adap prang prang ra kam klem kachepaduk so kali. Thank you. Ajur bichar ne ko. Athema lake tovar adai pinang apot thengpi kepathi putang ho. Adap prang prang kethur dam pen, morning walk kedam pen, ikeng kachepharjak dam pen de lahai hem asai klem rong memu. A-vlog so abang kecheng me kejun nangdun thor nangtum aphan prekjek prekjek ason nangtum thek pon longpo. Labang kethom atum ta pini Umrongso nangkedunji atum lo. Kali, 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 kali. Hala inutvet aphut tu ba ke-e kedo abang si dun chonarji. Nangtum theklongji tahai, hula tovar adu along. Monit bang pho throk bak arjap from do, hula daksi bus ta dolo, ar-e kedopik ajoine si labangso bus aphan ke theklongledetlo. Nang arju ra nangnelo, a bus ke lahenlo jo. Labangso bus pen itum pini Umrongso pirthe along kejui dampo. Sara oi, sara oi, sara oi, thamoi, thamoi, thamoi. Jao, bus arum nangtha, methan kacheparam so kali. Nangdun longledet na pusi so methan ta arum chonghong lorlo. Ning choi nangne guys, bus jang un-elo, nangtum abang ke nangponpelo. Non la gari kejethap apor abang ke bang ko-an amonit kedolo ne labang ke nangphan paklangklelo. Lasi mo kesun apor ahut anke cho apor ahut abang si nangtum aphan bang ko-an amonit do phai do ma pini bangso Umrongso pirthe along chetongdunji. Ne hadak si nangpaklangpo. Athema bus lahai humet kali lang. Bus humni humthom. Kali humni humthom kali. Bus hum, car humni doji. Lapu an tame de, mo ho Umrongso le chetong na. Ye le, Umrongso le chirlo. Non abang ke rat atum gari kesun loklo. Ladak Umrongso pirthe ne kosonsi bus pen nangkele rok ma. This is a very long story. Lake mo aphi chethan pe yona. Sonon, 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 non ke bus lo kedo apor ke lo non kejui nangpo. Sonon, sonon, sonon. Nelong abang ke generation hanse ason ke drone ke avedet apot angsong pen a-view pu abang ke nangpaklang thekthelo. Sonoi, sonoi, sonoi. La arum pen ko-an ma. Hala ke-un an sonalo de ha. Netum bang kethom si chelang besoi besai penang an adim juidam amatsi juidamdet aphi si labangso video abang ke selamlo. Non abang ke netum aphan an kecho apor lo, phone nang call lo re, call lo re amatsi. Juidam pen chington kok sita epok ingkang nang nangji pu jamatha si an kecho tumi aphan dambomlo. An le chodundedet sitame ingchir ke ingchirche. Sitame mo hem kechevangji aphan jakong avedet na pu chematha si non abang ke an chodundet lang, ansi video selam pinpo. Jo langtha don marli atum. Nelitum akangbura kechepadupik amethang pen thur phlut si ok kehekdun jo. Gonda de nana arong akangbura pu asonte lapuson keklem kelu, lapuson along abang kecho kedo kejui lokji. Non ke pini ke labangso nangkejui ahut ke itum arong akangbura pen amatsi ketun kedang asai kecherapdun. Di ko sai do. Kadokave aphan an ketang laplo ke di, matha nangne, ok ta nanglepo. Ale itum arong akangbura non ok kehek lok, ok ta nanglepo de, jonghong chetha. Oi to, oi to, oi to, oi to. Paklangpo, paklangpo. Lake neli ong non lang ke nangpaklanglo, langtha. Oh. Pini nelitum labangso nangkejui along pangrum param kadokave hisap et osomar osomar hisap et pen bang nerkep kep an bak kedo kaikai jibon. Peha. Peha. Ni ulu kan tayo. Lake neli bong lo. Neli bong akibi lo. Arloso mo pemang ke akibi lo. Jo langtha labang hini bang kethom an bang ta ne ong lo. Halahai abong ke-er kedo bang ke la mo doling dopo lake matha nangne. Halapu kecheng pen abang ke neli ong kangbura si ok kehek, lapu kejut pen abang ke neli po bang si ok kedun bom. Non labang ke neli ong kangbura, mate nelitum arong kangbura along akorte kibi la. Kibi ta dolang labang ta kibi la. Pini ke tarik 12 Phuloni. Lasi pini abang ke netum Umrongso pirthe alongsi do. Umrongso pirthe along netum rong isi arat atum, mate Sing Rongphar arong, Phutum Sarpo Sing Rongphar arong, rong isi arat atum si labangso Umrongso pirthe along nangkejui. Netum rong ker-ok thedet that jadet pen rong isi chingvai soi soi si netum labangso pirthe along nangkejui. Kadokave aphan, ha? Non kadokave, kadokave pu aphan abang pupe, sitame penang an aphan itum, penang amonit aphan ke itum arjulo. Lapen itum mesen mesen alam alangtum pen itum arjulong labangso Umrongso pirthe along kevang pen. Lasi non itum theklong non neli kedo abangke mat nelitum kedo abangke Umrongso pirthe along kangtui na itum non itum kedolo. Lasi ladak pen itum kadokave ma angton apirthe along, Langkung alongsi kadokave sitame an kecho, an kecho saidelo, kaprek an kaningje lo. Lasi an kecho atum dopiklo, lasi dan itum dak angsong pen itum aphan nangpaklang ponpo. Pute vat phru ino. Ekdom. Get the full view. Lasi itum Rongsi Rongphar arong along akangbura pen chenglok angton angton kadokave riso ejang sarpi sarpo atum si labangso Umrongso pirthe along pini itum nangkejui. Lasi angton kadokave bang ko-an atum labangso Umrongso pirthe along pini nangkejui, nangtum aphan nangpaklang ponpo. Sia. Pipo. Okay, do le penta. Lasi non ilitum Sing Rongphar arong non akangbura kimi nangtum aphan nangpaklang ponpo. Lahelo non kechobom akangbura lo. Ong, nangli kangbura apot lasi nangli asapso bak rat aphan chethan un phrui tha. To, neli rong pen pining aphrang phrang ke ave seta pining pen kechenglo rong asor aphan la nani ne ok kechodam punon, kejuidam punon, neli ahin pen pining pen alanglitum aphan japon pangchenglo. Lasi moning aningkan tame 2026 tame neli alanglitum aphan mesen mesen ajagat si japonpo. Lasi arnam le jongsi aphan ahirjume nangpi pulote la rong asor atum aphan kepaklar ponji, ani aparong ponji ke neli japonpo. La-an cholo. Alang lapuson itum arong asar aphan aning avision keme apot itum aphan alangphan aram ahirjume kaita padover nang. Lasi non itum rong arat aphan mate rong asor aphan, inut banghini aphan itum lamthe isi arjumo sinang. Pini labangso Umrongso pirthe along itum nangkejui aning arong ma arong re ma. Aphrangsi bang ilitum arong asar akorte aphan itum arjupon aphrang lata neli onglo. Lasi non bang ilitum, itum arong adiuri aphan le labangso pini Umrongso pirthe along nangkejui alang bang aning arong ma aning samai samsem labang itum arjupon sinang. Oi, wala lun, lun asal bicara, asal. Lok, nangli ke neli lok pinak, la puthak ta nang ke itum Sing Rongphar arong ke riso basa thulang. Oh. Lapusi nangli pini itum arong kangbura pen labangso Umrongso pirthe nangkejui nangkejapon nangli nangning ingsam ma ingsamse? Lo, neli pini ning samse le ning sampiklo sarpi sarpo aklim angphar, kebi kethe, pasose ilitum arong aru pen, pasose alir acham kachipipon, ilitum kai arni ke pan arong asar atum ke arong asar atum dolo pusta non arong asar akimi pining pensi Rongker Rong-ok ta alangli si akangbura kechenglo, lasi pasose ilitum aphan nangrungpon thek nangjapon thek pon ning arongpiklo. Palmelo ke? Than along le dolang anton nangnelo he. Choro lo, lapuson itum adiuri lapu-an akimi alam itum aphan nangthan thekpon, non itum puthot arjupon thulo nang, labang ke ilitum arong asar akorte amatlo, alangli helo, alangli ta neli ong amatlo, lasi alang aphan neli arjupon thupo, pini abang, nangli itum arong asar, neli ong akleng, lapuson itum aphan Umrongso pirthe along kejap mende kejui nangkejapon along, nangli ning arong ma arong, nangli ingsam ma ingsamse, nangli rat aphan ithebak than ik tha. Neli ahin pen ke ning aklong pen, ning arong pame, lapen nelitum chojun long pame, lapen laso pirthe aklam along ke neli bihek pen ta daksi do, lapen charli amukha tame neli daksi charli, dak Umrongso pen Haflong adak a kilometer helo lang, Boiphis tame dak neli punu, Langtuk Phangcho ta do, lapen Martin Teron pu do, neli daksi bihek thihek pen ta do, lapen neli Chondro Chinthong do, alangli Rongphar Chinthong pinak, amatsi alangli ta non at present ke alangli Haflong si dokok ma nangchetongdun apor avedetlo, sitame nelitum chojun ko-an ne ning arong aje pen nelitum arong asar akorte lo, ahok lo, neli dak nangchetongdun sita ko-an ne neli ning arong pen nelitum chojunlo, la-an cholo, kardom. To, choro lo alangli rong asar akorte aphan lapuson aning aklong alam pen itum aphan rat aphan nangthandun thek apot. Lasi non puthot arjupon thulo nang ilitum, itum arong along kedo ariso ejang atum aphan itum lam ithebak arjupon nang. Non abang ke neli riso ejang masi arjuponji pulo, sitame ahokpet alam abang ke neli ta riso marlang, sitame netum ne abang ke non abang ke putame pulo nang inut a-anchor pinaklo, lapusi neli lahai atum masi arjupon paklang ta. Lasi alanglitum ke Alangtum ilitum kadokave ke dak ilitum Sing Rongphar rong along ke risomar lo. Lasi alangtum aphan la bang ithom la neli ong banghini lapen neli mahai niro aphan non arju ponpo. Inut inut aphan arju ponpo na. Pleng sarpo arju ning de ka. Eta. Lasi ong pleng sarpo. Pini ilitum arong asar. Asarpi sarpo pen itum aphan pini dak Umrongso pirthe along itum aphan nangkeja. Nangli ning ingsam ma ingsamse, nangli ning arong ma arongre, rat aphan lamthe isi than ik tha. Neli bang ai mane, pulo mane dak Umrongso vang pu alam bang ke mane rong asar pensi jailo pare. Rong asar pen jai pusi mane itum bang ta riso ejang atum ta mane chingri chingdon dunlo pare ko sarpi sarpo atum pusi ta mane chingdon, chingri dun-etlo. Ke ako kadokave ta itum ke chingri-etlo. Chingri-et ajoine si itum ta dak kadokave muluk ta kachetonglo. Lasi nangli personally abang, nangli jongjong abang, nangli ning ingsam ma ingsamse? Mane pini bang ke, pini bang ke itum rong pen mane rong pensi mane pini dami pusi kachingvai tang dokokpo, mane pini bang ke rong chingvai dokoklopo. Rong pen chingvai tang dokok ma pini bang ke kam bang ke pachun pachunlo. Mane kamra ahin pensi pachun pachunlo, rong isi vet la. Tang mane kamra si patanglopo. Kapatang mane kamra pensi cheng-ilopo. Mane dak pini ke bang ke mane nelitum ta ingsamjin pensi vanglo. Pore dak kecho kejun ta ingsamjin pensi dolo. Mane ko nelitum ba, nelitum ta mane boha chingvai ta mane ingsamjin damjin pensi sonsi dolo. Chalo bo. Non abang ke itum sarmar atum aphan mate rat atum aphan ta arjulo lapen risomar atum aphan ta itum arjulo. Lasi non ilongram karju damji adim dolang. Labang ke itum sarpimar a-group atum aphan itum arju dam sinang. Atum aning ingsam ma ingsamse ma. Athema pirthe along kedo, rong along kedo ke sarpimar tin ke sunai. Lasi sarpimar atum ta itum arju dam nanglang. Ma kali ma cameraman. Nalo. Lahai kadokave abang ke nelitum arong along, mate netum arong along asarpimar atum lo. Lasi inut inut pen nangpachini. Lasi non inut inut pen neli nangtum aphan pachinipo. Labang ke nelitum arong along akangbura pilo mate neli nilo. Neli ong apiso lo. Labang ke nangtum ta chinipo. Nangtum YouTube along abang ke theklong-olo, lake neli pai lo. Kardom pulo. Kardom. Labang ke lata pudamlo pute lata neli ong achor iklo. Kardom. Labang ke mo pen neli nangpaklang neli pai apai lo pulotangte lake neli phi lo. Labang ta neli phi lo. Sitame lake Phangchohem pen. Labang ke neli ong apok adakvam achor iklo. Neli nipi lo. Labang ta nelitum arong along akangbura abong achor iklo. Kardom. Pulotangte lata neli nipi iklo. Lasi non alanglitum aphan itum arju ponlonang. Labang ke ilitum arong asar pen, mate arong asar pen itum aphan ikejapon. Pini Umrongso pirthe along itum aphan nangkejui along. Labangso nangkejui ahut alangtum aning arong ma arongre ma, alangtum aphan inut bak aphan nangpathak iklonang. Arong piklo. Arong piklo. Neke tilong da chithap nelo, nening karong oksi. Mesen lo. Ning arong lo. Potup ning samjin lo. Lasi ni nangli ahin pen, pining aningkan abang ke nanglitum neli ong kangbura pen chingvailo, lasi lapuson rat aphan abang ke itum Umrongso pirthe along an pining abang ke nangpajuilo. Lasi moning moning mate kevangjilang aningkan pusitame lapuson kejaponji mate aning kaparongji avarsai pipon lang ma? Pipon lang pusi neli ning mathalo, rat asarpimar aphanta, asarmar aphanta, ejang isu atum aphanta. Neli pa ansose ako paklar pon thulang pusi neli ning matha ponlo. Ako pon thulang moning next kevangji aningkan ta. Along kaprek ta ako pajui pon thupo non thakthak, non ason thakthak si. Lapu-an helo neli ke, bilang ta. Oi ta, cholo lo. Alangli neli ni kangbura pi ahin pen lapu-an lam kimi atum aphan nangkejai pon thekpo. Non abang nelitum rong isi pen abang ke cho-e jun-e kadokave alam sitame itum nangpa-clear along nangthan pachini alo. Lapen ladak Umrangso, mate Umrongso pirthe along abang pini abang gari dopik lapen monit sitame dopik. Lasi inut inut aphan, mate inut inut aphan pu abang ke puthek aji, sitame penang an amonit aphan itum chingki than damnang. Athema, roll ma. Athema lahai atum ke itum tebok terai kali, pini Umrongso pirthe along ke heloving helomi pensi itum aphan pini dak Umrongso pirthe along itum kachetonglo. Lasi inut bak aphan itum arjudam sinang. Okay, hi. Nangli busy ko ma? Ante masapso ilitum pen kachingkiji apor longji ma nangli? Apa lama thek itu. Kali ethe theni ba. Di. Nelitum ta isi a YouTube channel pensi kevang. Mante YouTube channel mane neli personally a YouTube channel he. Amen ke Sotkuru pulo. Sotkuru. Lasi nanglitum ta chinine dopo, chinine dopo. Lasi neli ethe theni nangtum aphan lam akarjuji pusi non abang ke kevang. Lasi edit through na. Lang mo lang na. Lasi nanglitum konat arong pen nong kevanglo ne? Itum vang abang lo ke school pensi vang itum ke. La Dena arong hadi. Chinthong Ronghang Higher Secondary School pensi vang. La itum class 9 pensi, class 9 osomar. Itum class 9 osomar la ke plus itum teacher atum dolo. Ta Umrongso an mane itu ho, education tour cum picnic vel hai. Ningkan isi pen. Lalo. Chalo lo nanglitum, alanglitum abang ke non labangso Umrongso pirthe along abang ke school pensi kevang, mate school tour cum picnic. Lapusonsi alangtum kevanglo. Lasi alangtum, itum arjupondetlo nang, alangtum kopi, alangtum a school amen kopuson lo ne? School amen ason lo je Chinthong Ronghang Higher Secondary School, Dena arong ka. Dena arong ka. Dena arong ka. Alanglitum lapu-an akahelo pen Dena arong pulo tangte East Karbi Anglong lo ke. Kalang, East East Karbi Anglong pensi alangtum lapu West Karbi Anglong kalilo, non ladak abang pulo tangte itum putangte lake Dima Hasao district si mandetlo. Lasi lapu-an akahelo pen sitame alangtum kevang. Nelitum pusitame West Karbi Anglong pensi kevang, West Karbi Anglong Dongkamukam pensi itum ta labangso Umrongso pirthe along nangkejo. Nelitum abang ke rong isi pensi nangkejo. Ta, choro lo, nangliphan. Nelitum ladak kedo-an kave-an amonit mate monit ke dopik jo, sitame la kedo-an kave-an amonit aphan puke cover pame. Kedo-an kave-an amonit aphan puke itum cover-et mate arjupon-et abang thekthe-ji. Lasi penang la tebok terai amonit aphan le itum arjupon lonang. Lasi non itum alangliphan arjupon nang, alanglitum ke itum akhei kali, alanglitum ke bang akhei pinang. Lasi isi thive sita arjupon lonang. অ দাদা, আপোনালোকে এটা কথা ক'বলৈ সময় হ'ব নেকি? কওক। নমস্কাৰ। নমস্কাৰ। প্ৰথমতে নমস্কাৰ। নমস্কাৰ। যোন কাৰণে, আপোনালোকে ক'ত পৰা আহিছে? আমি লংকাৰ পৰা আহিছোঁ, লংকা 6 নম্বৰ ৱাৰ্ড, লংশ্ৰী গ্ৰেণ্ড। আপোনালোকে ইয়াত আহিখিনি কেনেকুৱা লাগিছে? আমি ইয়াতে আহি কিনে বিৰাট ভাল লাগিছে। আৰু কি ক'ম মানে, নোৱাৰা বস্তু। বহুত ভাল লাগিছে। বহুত ভাল লাগিছে। বাছ, এইটোৱে। একদম ডিচিপ্লিনো ভাল লাগিছে, মানুহবিলাক যিবিলাক কথা বাৰ্তা কৈছে, বিৰাট ভাল লাগিছে। ইয়াৰ মধ্যে আৰু যদি মানুহ আহিবলৈ চায়, আপোনালোকে মানুহ আহিব পাৰে। ছোট, ডাঙৰ, ভনী, ভাই, বাবা, মানুহ চব লৈ আপুনি আহক। আহি পেলাই চাই যায়। আহক, বুজিছে? আমি কৈ আছো, চব মানুহ আহক, ইয়াতে কোনো ডিষ্টাৰ্ব নাই, কোনোবা এনেকা মানুহ নাই, কোনোবা এনে আতংকবাদীও নাই, কোনোবা এনেকা লোকেল মানুহ কোনো ডিষ্টাৰ্ব নাই। ভাল পৰা ৰিচিভ কৰে, এইবিলাক এনেকা মানুহ আপুনি নাপাব। ট্ৰাইবেলছ মানুহ মন মুখ বেয়া হ'লে বি মন বহুত ভাল। এইটো আপুনি চাব পাৰে যে ইয়াতে আহি কিনা মানুহ কেনেকা আছে, মানুহ নিচিনা মানুহ থাকিলে এই এইটো ঠাইত আহিব। এইটো কি এই বস্তুটো চাই যাব পাৰে। ইয়াতে চাব পাৰে যে গ'ল্ফ ফিল্ডত আহি আহক, আপোনালোকে চাওক যে এইটো জাগাটো কেনেকুৱা আছে। আপুনি এইটো বস্তি নহয়, টাউনৰ জাগা। টাউনৰ জাগা। প্লেচ, আপুনি প্লেচ চাব পাৰে যে এইটো কিবা কেনেকুৱা আছে, কি আছে না আছে, আপোনালোকে আহি কিনে চাওক। একো 1 টকা কি 10 পইচাৰো আপোনাৰ ডিষ্টাৰ্ব নাই ইয়াতে। আপুনি কোনোবা মানুহ যদি ভাই ভনী লৈ আনে, 10 নিয়া লগা বি ডিষ্টাৰ্ব নহ'ব। এইটো আমি কৈ আছোঁ, আমি লোকেল মানুহ, ইয়াৰ নহয়, আমি লংকাৰ মানুহ হয়, লংকাৰ মানুহ। আমালোকে ইমান দিন অহা নাই, এই আজি আহিছোঁ, চাইছোঁ, এনেই আহি যায়, কিন্তু গ'ল্ফ ফিল্ডত আমি কিবা প্ৰগ্ৰামত আহে, নহ'লে এনেকুৱা নাহোঁ। আজি আহিছোঁ, প্ৰথমবাৰ আহিছোঁ, কিন্তু ভাল লাগিছে ইয়াতে। মানুহবিলাক যে যেনেকুৱা ৰিচেপশ্যন কৰে বা কিবা ডিষ্টাৰ্ব হ'লে মানুহ ৰিচেপশ্যন কৰে, কিবা ভাই ভনী আনিলে বি কোনোবা একো ডিষ্টাৰ্ব পাব বুলি আমি ভাৱ নাভাবোঁ। আৰু মই এটা কথা সুধিব মন আছে যে ইয়াত অহাখিনি পিকনিক নামতে মানুহবিলাক আহে। তেওঁলোকৰ কাৰণে পিকনিক নামৰ পৰা মদটো খাই আহে। কিছুমানতো ইয়াত খাই, বেলেগ ৰাস্তাৰ পৰা খাই আহে। উৎপাত কৰি থাকে। উৎপাত মানে এইটো মই কোৱা নাই, উৎপাত কথাটো নহয়। তে ইয়াত মদ খোৱাখিনি তাৰ এই মানুহবিলাকত তুমি কি ক'বা? আপুনি কি ক'ব? আপোনালোকে এইটো মদ চদ আপুনি যদি বাহিৰৰ পৰা আনি কিনে খায়, এইটো বেলেগ কথা। কিন্তু আনন্দ কৰিব লাগে, খালি মদৰ পৰা আনন্দ নহয়। ইয়াতে মানুহ লৈ কিনে যদি আপুনি ডিচিপ্লিন চলে, এইটোৰ পৰা ডাঙৰ আনন্দ একো নাই। মদে আনন্দ নহয়, মদে ধ্বংস হ'ব। মদ খাই কিনে যে ডাঙৰ মানুহ হ'ব, এইটো নহয়। মদ খাই কিনে যে আপুনি আনন্দ ল'ব, এইটো বি নোৱাৰিব। আপুনি মদ খাব, নেচা হ'ব, একলা ঘুমাই যাব। কিন্তু 10জন লৈ কিনে আহিলে আপুনি মদ নাখাই চাওক, কিমান ভাল আপুনি ৰিচেপশ্যন পাব, এইটো আপুনি ভাল পৰা চাব। মদে আপোনাক ধ্বংস কৰিব, মদে আপোনাৰ দেহ যাব, মদে আপোনাৰ মানুহৰ লগত বদনাম হ'ব। মদ ইমান ডাঙৰ কথা নহয়, মদ চবেই খায়, কম বেছ চবেই খায়। আপুনি এনজয় কৰিবলৈ আহিছে, অলপ চলপ খাবলৈ মন আছে, অলপ চলপ খাওক, আনন্দটো কৰক, আনন্দৰ ফিল্ড এইটো, ঠিক আছে? মদে আপোনাক যে বেছি খাই কিনে আমি এনেকা কৰিম, এনেকা কৰিম, এইটো নহয়। মদে আপোনাক ভাল মানুহ নহয়। মদে বটলত যেতিয়া থাকে, তেতিয়া সি বেছি ভাল মানুহ থাকে। যেতিয়া ঢাকোন খুলি দিয়ে, তেতিয়া বেছি বেয়া মানুহ হৈ যায়। বেয়া মানুহ। কিন্তু আপুনি তাক আপুনি এইটো কণ্ট্ৰল কৰি আপুনি চলিলে একো দিগদাৰ নাই। আপোনাৰ লাইফত যদি আপুনি বাচিব লাগে, অথবা এইটো ফাৰ্মেচীত পইচা দিব লাগে, নহ'লে এইটো ফাৰ্মেচীত পইচা দিব লাগে। লিমিটেড পইচা যদি ফাৰ্মেচীত দিব পাৰে, লিমিটেড পইচা এই মদত দিব পাৰে। মানুহ হ'ব দাদা। যে ভাল পৰা যাব লাগে। ঠিক আছে? ধন্যবাদ। ঠিক আছে দাদা। ধন্যবাদ। Check dia. Best of luck. Non abang puthot ilitum, alanglitum aphan lam the the di sitame arju pon tu sinang. Okay, hai. Lama lalo. Nangli masap so bak apor doji ma? Doi. Doi di. Lasi. Bo pukan nelitum ke pas pensi ke bang. Hah? Nanglitum abang ke, nelitum apar phot pon, nanglitum video kok, nelitum video kok, nanglitum apar phot di. Lasi lapuson nelitum aphan the the lam mangkat di pu. Nanglitum konat arong menong ke bang lo di. Ne abang ke Satgaon si do, RT Hardware. Satgaon Garo Culture Hall athengno. Lapu hala ne malik do abang do Glass Corner a-team pen he. Itum ta abang. Glass Corner malik ke hala abang lo. Laso apotsi mane ne abang kipu non Umrangso kevang ke netum ke ining arong olo. Atovar ta mesen lo. Lason thotsi mane ilitum la CM EM hedi. Lason thotsi tovar abang hedi. Kaprek ahin anatthu ta lapu-an sose semar ni pani ansun mo pani khailong. Labang thotsi ne kachiningri lo. Atovar mesen pore pini netum jirpo jirpi atum ko-an ma bong ik jirpi atum kachetong hedi ining arongpik lo. La-an cholo alam abang ke. Thank you. Cholo lo, nangli lapuson mesen pen itum alam lapak karun thai apot. Lasi mo pen nangli ningje hoi hoi, tovar pame nangji pu alam. Lasi kopu anatthu tovar atum pame nangji ne. La-an chot kali. Non abang ke lapu Hongkram anatthu Hamren anatthu kasemar lok la hedi. La-an sose ako pachat thu nai. Athema hala puta Shiva Mondir anatthu do bang atum ke dami atum ta do mati di. Angton anatthu lo. Khali ne abang ipu ne, athema ne abang dam dukan dokok mati di. Ne abang ta dam un-e. Lason thotsi di, aru kaprek atovar anatthu ne abang dam un-e atovar thu bang atum kedam atovar hedi. Hala atum siksak chet. Rong atok o hedi. Hala abang ke asap su semar chet de, wajar lo. Kalang ma kali jirpo? Kalang la, ahok lo nangli puta. Lasi tovar pulo tangte inglong punon, atok punon, ano punon, sitame tovar abang ke mephun me-et nangji. Pini tovar kemesi netum lapu-an kevang kedam joike lo. Tovar jodi heno pulote komatsi vangpo pini Umrangso an. Kalang. Jok ta vangvelo. Laso apotsi tovar abang hedi main semar ni. Corruption problem ave. Corruption problem ave. Tovar abang mesen ni. Anti ni petrol abang hedi 100 kali. 150 toka lata problem ave. Muthe kedam abang ining sam nangji. Kalang ma kali ko? Kalang lo, kalang, Ala lo. Kalang lo. 150 toka petrol lui. Kedam abang ining sam ni. Oh, kalang. Kedam abang ining sam ni. La-an cholo. Cholo ke di. Namaskar. Lahenlo Umrangso pirthe. Ladak itum vang pen itum ining cheparong mepik. Mate kelang a-view abang lang mepik. Lapuson itum kadokave sitame vang tame ladak pini abang ke, pini kachetong monit abang ke arat ongpik. Lapuson cameraman angton paklang pruta ladak pini monit rat ko-ansi kedo ma. Kethu check na. Tebar tu aku. Klanglo ma? Lapu-an amuluk ke-ong aphan ke itum kadokave an mate anuttin abangphutin aphan ke itum arjudam pet thekthe. Lapusi itum langpon jailo nang. Konat konat pensi kevang ma labangso pini Umrangso mate Umrongso pirthe along. Konat konat pensi kevang itum labang inut banghini aphan itum arjupon lonang. Lake school pen buko. You are from English medium school, I think, modern English medium school. Principal sir. Where is the principal? Is there? And you are? We are guardian. Only guardian? Not a teaching staff? Teaching staff. Teaching staff. Okay, we will ask the principal about this modern English school. How they feel to come here? Hello, sir. Yes. I seen your bus. Right. That you are from Modern English School. Right, right. That the Modern English School is from where? Doboka Puran Bazar. Doboka Purana Bazar. Right. That means you know Assamese also. I'm not Assamese, but I belongs to Assam. Oh, you're not Assamese? No, not I am Assamese. I'm Bengali. You are Bengali. Right. At this point of time, I want to say, oh, you are not an American, but I think he knows that. That's why he laugh. Right. But you look like an foreigner. American. But I'm bona fide Indian. Nepal is also our foreigner. Yeah, right. And Sri Lanka is our foreigner. Right. But you look like American and American or England. Like that. That's why I'm asking you. And I thought, not thought, that is, they told us, they are the parents, they told me that. Yeah. You are the principal of that modern English school. Right, right. Then I want to ask you that, how do you feel to come here? Right, very nice. But I think if government take step, initiative to make it a beautiful place, they can decorate it in different way. They can make it a, there is a park and this picnic spot separate and some other attractive activities such as ropeway. It's possible if government take initiative, they can make. Then I think lakho tourists or picnickers will come here. Backpacks also come here to see. Now here only this lake, main attractive, this lake and boating. These two things. Right, right. Except that nothing. Okay, but if they decorate it, it will be far, far better and more attractive. People will come and they can increase the ticket value. They can make it 100. Then people will come. It will be good source of income of the government also. Then I want to ask you one thing, that what is the purpose of your coming here? Actually, our students also here, teachers also there, and parents also there. So at the end of the session, this is a meet. This is a meet, parents, guardian, students meet. So that we can enjoy, we know each other. Many parents are new, they do not know me properly. I also do not know them properly. So if we do a meet together, it is like a meet together. Then what happened? We will come to know each other very nicely. That's the main purpose. And not only that, Assam is very beautiful place. Its pictoric view, this lake, and other natural beauty such as waterfall. If we go Panimur, that waterfall like that. So it's attract us. I'm a nature lover. So nature lover obviously love this, and for that purpose, the main purpose to see the nature. Second purpose, meet. Parents, teachers, students meet. That means this is a beautiful place, but Right. the right place to meet with a parents. Right, right. Okay, sir. Thank you very much to interact you. If you don't mind, can I have your good name? Sure, Sujit Devnath. Okay. Thank you, sir. Welcome. For your such a wonderful words. Yeah. You are welcome, and my heartiest love, thanks to come to me and take my interview. Thank you, sir. Pasar sa, sar sa. Olo ma, non itum dak Umrongso pirthe itum nangdoduk tangte, dak itum boating mate kelong kevek a-facilities itum longji. Lapen itum langdam sinang, labangso kelong kevek along. Nang ko-an ador ko-an ama itum arjudam lonang, lapen nang bang ko-an amuluk, bang ko-an amuluk, kelong kevek dang ma itum. Non ladak abangke itum telong kachethapji aphan, mate telong kachethap, telong kevekji aphan abangke entry gate lo. Lasi non itum arjupon nang labangso atelong kachethapji aphan ador bu-an an ma itum arjupon nang. Ticket, ticket. Ticket दिया कैसे? टिकट कैसे दिया? हाँ? 100 रुपया पर head। 100 रुपया पर head। Lasi ada itum chiniponlo ladak ke inut pen 100 pusi pu telong kachethap. Inut 100 di. Jongsi itum chethapji ning hang pote dak telong chethapji aphan inut pen 100 itum pilu pulote itum chethap telong chethap longpo. Lasi cholo, non abangke itum boha kachingjokpo, porang le rok lo pon. Lasi inut aphan phone call lo, lasi non abangke itum boha le chingjok na. Biko, klipi aphan biko. Bilang karjupo ke? Dai thak thini ke? Nar Juno. Dai thak thini ke? Di mana karju ni hari? Wan damilo hai harong, harong.